Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ratou mai talanoa tiko yani vei keda na cagi ni Delaiatova, ratou mai doladola tale tiko ga yani kina na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai, na ika21 ni siga ni vula o Tiseba. Vo vinaka oqo e va na siga meda yacova yani na siga ni sucu. Sa vo toka e tolu na siga vei kemudou mai Viti, vakabula tiko yani, veikidavaki tiko yani. Se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, duidui na vanua eda dui qaravi tavi tiko kina, duidui tale tiko ga na vanua eda dui sema tiko mai kina, duidui tiko na gauna. Ia, da vakavinavinaka ni rawa ni da mai sema tiko, da mai duavata tiko ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua, kau sureti kemuni meda na veitomani tiko yani me na vukea tu na vakavakarau kei na siga ni sucu kei na veioga eso e tu e matada. Au kila ni vuqa vei keda eda dau vakayaco soqo ena gauna ni siga ni sucu se na maliwa ni siga ni sucu kei na vakatawase. Vaka tale ga kina na mua ni macawa da vakanamata tiko yani kina oqo, vakanuinui vinaka tiko yani. Kau nuitaka ni na ilutua tiko ni itavi cava ga e qaravi tiko ena yakavi nikua, siga levu nikua, mataka nikua se bogi levu nikua. Vei kemudou mai Igiladi, na veisere kece sara ena vakatagitaki tiko yani me baleti keda meda wasea vata tiko ena siga nikua, ka vaka tale ga kina na veiulutaga eso ka au na mai wasea tiko yani. Au dau sureti kemuni kevaka o ni sema tiko mai, o ni vakauqeti mo ni vakaitavi mai meda mai veiwaseitaka tu na veiulutaga eso, na veitalanoa eso e dau mai rogoci tiko ena noda iwase ni gauna vata ena veiyakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco me kauti keda vata tiko mai. Ia, nikua, matai tiko ni siga ni vula, na vula batabata, se na winter. Nikua na matai ni siga, tekivu sara tiko ga nikua na winter. Dina ga ni da sa vakila tu mai na batabata vei keitou mada i Merika, keitou a sa tekivu qai dau tekivu ya na vula ibotabota, se na fall, na autumn. Qai dau tekivu ya sa vakilai mai na batabata, ia dina ni sa batabata tu mai ena rawa ni kaya na rua se na tolu na vula sa oti, sa da vakila tu mai na batabata, ia nikua sa qai tekivu se qai matai ni siga ni vula ibatabata se na winter nikua. Ia nikua tale ga e tukuni ni qo na bogi ka, na bogi balavu duadua ena loma ni dua na yabaki, na bogi nikua na bogi balavu duadua. E vica mada na aua ni da tukuna tiko na bogi balavu? 13 na aua na buto. Oya na bogi nikua, lekaleka duadua tale ga, kena ibalebale na lekaleka duadua na siga nikua. Io, au kila ni levu sara na ka eda na qarava tiko vaka me da dau veitalanoataka tu, ni da diva me levu tu na, me levu na aua. There's only so many hours in a day. Da vakabibi vei keda na, levu na ka e tu meda na qarava. Ia, sa da tauri keda mada ga vakamalua se vakacava na vakavakarau tiko na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Vakabula tiko yani vei kemudou na marama dou sema tiko mai ena yakavi nikua, vei kemudou tale ga na turaga, ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka marama naita D, Lady D, vaka tale ga kina vei Latileta na Waqaliva, bula nei. Ia, bogi balavu nikua, dua tale mada na kena veibobo se vakacava. Bula vinaka marama kai, Bals Rosei, vaka tale ga kina vei Waisea Bushanti, vakabula tiko yani vei kemudou na sema tiko qori mai na Nawi Island mai Savusavu. Vakanuinui vinaka tiko ena vakavakarau kei na siga ni sucu kei na vakatawase, vaka tale ga kina vei Maca, ni bula vinaka Maca. Maca Malugu, dua na yaca ka rogo levu tale ga ena buturara ni kabukaburaki ena dua na gauna, ia, sa tiko voli tale ga qo i Merika. Bula vinaka Maca, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena Marin County. Bula vinaka Gabby Ray, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Sista Emma Ranadi. Au nuitaka ni sa taucoko tu na vakavakarau ki na bogi ni Vakarauwai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Ratu Vini Prakash, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o marama naita Salote Sikaiyaca, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai na Sonoma County, na Marin County, ena vuku ni veiqaravi e vakayacori tiko. Nomuni itokani qo, Una Vunidakua, ni bula vinaka. Lele, bilibili ga dredre, bilibili ga dredre, sa ka sa mai taile. Oi ia, ia re, oi ia, oi ia mera totoro. Davuilevu, ciriabitu lelevu, ciriabitu lelevu, nodra iqoroqoro mai Davui. sa caudre na bogi, vale ni cina levu mai. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Mai tai, e sa baci nanuma mai, sa baci nanuma mai, vale ni bia levu mai. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Sa qai lolo na ua, sa qai lolo na ua, sa taqamu o Ravasua, sa taqamu o Ravasua, sa taqamu, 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 sa tadola, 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 dola, dola. Lele, bilibili gadredre, bilibili gadredre, sa kasa mai taile. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Davuilevu, Ciriabitu lelevu, Ciriabitu lelevu, nodra iqoroqoro mai Davui. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Na selai, e Ciriabitu lalai, Ciriabitu lalai, nodra iqoroqoro mai na se. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Mai momi sa caudre na bogi, sa caudre na bogi, vale ni cina levu mai. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Mai tai, e sa baci nanuma mai, sa baci nanuma mai, vale ni bia levu mai. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Sa qai lolo na ua, sa qai lolo na ua, sa taqamu o Ravasua, sa taqamu o Ravasua, sa taqamu, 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 sa tadola, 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 dola, dola. O na ia yare, o na ia, o ia mera totoro. Rau sota tu na seda na sauca, sa na wavavala. Ulala, ulala, lala. Ulala, ulala, naita. Veidresu ga ni bulu ga nikua, sa na wavavala. E dua na turaga mai na yatu lomai. Rau sota kei na dua mai na sauca ena mataka lailai. Rau mani veimuku me rau sa na laki gunu ki na makete levu, cabo na isevusevu. Rau gunu tu ka bogi, laki mataka cake mai. Cabe cake mai na siga vou, rau davo na kaso. Ulala, ulala, lala. Ulala, ulala, naita. Rau sota tu na seda na sauca, sa na wavavala. Ulala, ulala, lala. Ulala, ulala, naita. Veidresu ga ni bulu ga nikua, sa na wavavala. mai naita. O iko qo na tamata qaqa. Daru yadua tale mada ga na bilo sinai. Kua ni leqa se da, mudre na cagi mai na ceva. Au kila ni ko tera qai macala ga edai. Ulala, ulala, ulala. Ulala, ulala, naita. Rau sota tu na seda na sauca, sa na wacavala. Ulala, ulala, ulala. Ulala, ulala, naita. Veidresu ga ni bulu ga nikua, sa na wacavala. Ulala, ulala, ulala. Ulala, ulala, naita. Rau sota tu na seda na sauca, sa na wacavala. Ulala. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Ena Radio Bula Duavata, au kidavaki kemuni na se qai sema vou tale tiko mai ki na dua na noda iwase ni gauna ena yakavi nikua. Siga Lotulevu tiko na ika21 ni siga ni vula o Tiseba, sa vo toka e 29 na miniti me 4 na kaloko. Au a tukuna tiko ni ya, na bogi nikua, na bogi balavu duadua. Au vakasamataka tiko, 13 na aua kina ibalebale, na rairai sa na voleka toka beka ga na 4, sa da na raica sa na buto tu na vanua. Ia, oti ga ya sa na tekivu toso sobu yani, rawa niu kaya, matai tiko ni siga ni vula batabata se na winter, na siga nikua, ka sa da vakavinavinaka tu kina ni mada ga au dau taleitaka na draki batabata mai na draki katakata. Ia, au kila ni duidui na yasai vuravura eda tu kina, duidui na ka eda taleitaka. So vei keda taleitaka na katakata, so eda taleitaka na batabata. Ia, rau kalougata vakalevu na marama e rua ina city ni rau oti ga rau rawa ni lai sota, rau rawa ni lai veiyamu tu, rau dua tu na beseni se rau mai gunu ti toka yani ena bogi, ka vinaka na veitokani va oya, e. Au qai vakasamataka ni levu vei keda gole mai, da mai cakacaka tu, da tu taudua tu, na vinaka me na tiko na noda itokani. Ka bibi oya, ia ni da sa tiko na noda itokani, dua tale ga na ka bibi au dau vakasamataka ni da dau veiwasei, e, mo veiwasei tiko kei na dua na nomu itokani, ia ni dua e sa, o kila drau sa veitokani, sa drau mai veiwasei tiko, drau veiwaseitaka na nomudrau vinaka, na ca, na icolacola bibi, na veika eso drau marautaka, e dodonu meda na veimaroroi tiko, se vakacava. Au vakasamataka na macawa tiko ga qo, e rua na marama ka au a lai vukei rau tiko na siga Moniti. E rau sa, nodrau yabaki ni bula sa tiko yani na yabaki 70, sa volekata sara toka yani na 80. Rau se tiko voli tiko ga qo i Merika, rau se dui cakacaka, yadua tiko na nodrau na clients, na qase rau qarava tiko. Ka gona rau sa qai tukuna rau vei au, ia na gauna rau sa, rau vakawati kina, nodrau dui vakawati, o rau na watidrau, e rau veiwekani voleka. Ia, e tekivu mai kea na isema ni nodrau veiwekani ka rau sa mai veitokani tiko qo, sa rau leqa ruarua na dui watidrau, rau sa mai toka qo i Merika, rau sa mai cakacaka tu, sa ra qai qaravi tale tu yani na gone, o ira na maku ka ra tu mai Viti. Tukuna rau, keirau, all we have is each other. Na ka e talei kina na nodrau veitokani o rau na marama qo ni oti ya, kevaka e dua vei rau e cegu, ena volivoli yani, e lako yani kina dua tale na nona vanua ni cakacaka, o kena ikarua, rau lai vasaqa, rau lai kana, rau qai tukuna rau na neirau tagi, na neirau icolacola, na neirau, na veika eso keirau marautaka, kevaka e dua vei keirau e sa dua na nona good news, ia keirau na mai veiwaseitaka tiko ga, keirau na tagi, keirau tagi vata, keirau dredre, keirau dredre vata. E talei dina vei au na nodrau veitokani kei na nodrau wasea tiko mai ni vatu ya se rau se tekivu veitokani sara mai na gauna rau se qai vakawati kina. Io, rau tukuna rau, keirau se qai vakawati, keirau vakawati, keirau se gone sara ga, yabaki 20, early 20s, na gauna rau sa dui vakawati mai kina. Io, qo rau sa mai 70 vakacaca ka rau sa mai tiko voli Amerika. Talei na mataqali veitokani va oya, vakacava, na taro ga au sa qai vakasamataka, e dua tiko beka na noqu itokani vatu ya na balavu ni neirau veitokani mai, se sega. Au kila ni da duidui tu, so vei keda e sa na tiko beka eda veitokani mai, oti ya mai dua tu beka na gauna da mai leva tu, dui taura tu na nodra ivola ni leva, oti ya da qai mai veitomani tale, da veivosovosoti, toso tale tiko na veimaliwai se na veitokani se na veiwekani oya. E vakanuinui vinaka tiko yani vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai ni sa vo toka qo e 25 na miniti me 4 na kaloko. Kerea veivosoti tiko ga na veilotulevu, na veisiga Lotulevu e dau rogoci tiko kina na noda Viti, ka dau veiqaravi tiko mai kina o qasenivuli Paula Qereti. Ia, gauna mada ga qo e se gade tiko noda qasenivuli, gade sara tu mai Igiladi na noda qasenivuli qo. Vei kemuni na sega tiko ni kila, o Paula Qereti, o koya na nona koro, dau tukuna o koya na noqu koro, au lako mai ena, mai Igiladi na, se mai Ailadi, na vanua sara ga ka yacana na yacana o rugby, e? Ya na vanua e tekivu mai kina na qito rakavi. Ka mai yacana tu kina qo na qito na rakavi se na rugby. Ya na vanua e cavutu mai kina na noda qasenivuli ka sa mai qasenivuli tiko ni vosa vakaviti, kei na itovo vakaviti. Io, ya dau rogoci tiko ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Ena veiyakavi ni Lotulevu, kevaka o ni na via rogoca tiko eso na nona porokaramu, au sureti kemuni ni qai subscribe ki na neitou YouTube channel, na Radio Bula Duavata YouTube, e sa dau tiko yani kina na nona porokaramu. Koya eda na sega kina ni rogoca ena yakavi nikua na noda iwase ni gauna vata kei na noda qasenivuli. Levu sara na ka e dau mai vakamacalataka, dau mai veivakatavulici tiko kina. Au kila na macawa vica sa oti rau a mai veitalanoataka tiko kei Tupe na qito, eso na qito ka da kila da se qai tubu cake mai, da sa rogoca mai na qito eso, ka mai rau mai veitalanoataka tiko, mai vakamacalataka tiko o koya. Talanoataka tiko o koya na vanua e lako mai kina na qito ya, tekivu me vakacava na yacana. So vei keda mada ga au sa sega tu qo ni kila na yaca ni qito eso ka da kila ni da se qai tubu cake mai, da sa kila tu, e. Na qito ga au rawa ni vakasamataka qo na pani. Qito cava dou vakasamataka? Tiko yani ya ena Facebook, ena YouTube, au sureti kemuni ni qai sema yani kei na Radio Bula Duavata YouTube channel. Tomani tale tiko na noda vakarogo sere ena yakavi nikua. Au kila ni na ilutua tiko ni tavi cava ga, ni bula, ni bula vinaka, dou bula vinaka, Joe Loss. Isa, long, long time. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina naita. Bula vinaka baraca, Jobe Magiti, vaka tale ga kina vei Sikeli Nawatu mai Walikutu. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org na kena itukutuku matailalai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena dua na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ena Radio Bula Duavata sa mai voto oqo e 5 na miniti me 4 na kaloko. Kidavaki kemuni na se qai sema vou tiko mai ki na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka nikua. Kerei tu ga ke rawa ni o ni qai wasea toka yani na noda vatavata, dua toka na like, dua na share. Ke rawa ni tu yacova mada ga na 70,000 na nodatou lewe ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Na gauna e laki cava kina na vula oqo, cava kina na yabaki oqo, ia sa na dua na toso levu, dua na tukutuku rogorogo vinaka oya. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, kevaka o ni dau via rogoca na veiporokaramu eso se na veitalanoa eso e dau mai lewena tiko na noda iwase ni gauna vata oqo, ni qai sema tiko ga yani se subscribe ki na YouTube channel, oya na Radio Bula Duavata YouTube. Au via vakamacalataka tale ga yani kevaka e so na gauna o ni na vakarorogo tiko mai ena ivolamata se na nodatou vatavata oqo ena Facebook, qai so na gauna o ni na saravi keitou tiko mai, ia sega tiko ni rorogo na sere, kena ibalebale ya eratou se bokoca tu na sere o ratou na vakailesilesi ni Facebook. ena vuku gona ga ni lawa ni copyrights, e. E koya au dau veivakauqeti tiko kina, kevaka o ni subscribe ki na YouTube channel, sega soti ni caca vukavuka me vaka na nodatou dau veisemati tiko ena nodatou Facebook page. Ia, au kila ni au a vakamacalataka tiko yani na noa, so tale ga e sa o ni na wilika, o ni sa na vakamuria tiko na vica na matavuvale ka ratou sa na laki marautaka tiko na nodra iliuliu ni matavuvale, se na tamadratou, na tukadratou, ka ra sa gole yani, sa solia na nona veivakadonui na peresitedi ni noda vanua o Viti, ka ra sa suka yani valeniveivesu, ra sa laki marautaka vata na siga ni sucu oqo kei na tawase ni yabaki kei na nodra dui matavuvale. Dua na gauna balavu era yali tu kina. Ia, vei kedatou i Merika, qo e dua na peresitedi kau kila ni e vakairogorogo, e. Na yacana e sa na bera mada ga ni mai taura o koya na itutu vakaperesitedi, o Donald Trump. E sa vakairogorogo tu mai, e. Sa rawa ni da kaya ni, kevaka era qai laki vulica na veika e so na vola itukutuku, rawa niu kaya sega wale ga ni o Merika na vola itukutuku kei Merika, se na history, vola itukutuku tale ga ni vuravura, e, na noda vuravura. E, o ira na luveda, o ira na makubuda, ena dua ka ra na vulica vakalevu, se ra na wilika vakalevu, se ra na rogoca na kena vola tukutuku, oya na peresitedi ka peresitedi vakacegu ni vanua levu oqo o Merika, o Donald Trump. Levu sara na ka e mai vakairogorogo kina na turaga oqo. Ia, qo sa baci vakairogorogo tale ni qo se qai matai ni peresitedi vakasamataka 100 vakacaca na yabaki ena vanua levu oqo o Merika. Matai ni peresitedi me ratou tukuna mai e dua na state, qo na state mai Colorado, eratou tukuna o ratou ni ratou sega ni vinakata, eratou sa bokoca laivi sara ga mai na yacana, ena yacadra ka biu tiko yani o ira na tu ena veidigidigi se na primary election me baleta tiko na veidigidigi levu ina vanua levu oqo o Merika, na qai vakayacori na veidigidigi levu oqo ena vula o Noveba ena yabaki ka tu mai, oya me sa yabaki va vinaka kina na nona veiliutaki na peresitedi ka veiliutaki tiko oqo o Joe Biden. Ia, na gauna mada ga oqo, mai vei iratou na Republicans e sa liu duadua tiko o Trump. Ia, qai ratou tukuna o ratou na, o ratou mai Colorado na primary election, na vakavakarautaki tiko oqo na primary election. Na primary election qo, qo na veidigidigi ka vakayacori ena vei state, me ra qai digitaka kina se o cei me matataka na nodra isoqosoqo vakapolitiki, whether it's Democrats and a Republican, e? Oya, ia ena qai vakayacori tiko na tekivu tiko na primary election oqo, se na veidigidigi ena vei state, me ra digitaka kina na nodra mata, o cei me na matataki na soqosoqo vakapolitiki rua oqo, na Democrats ena Republicans, ena qai tekivu tiko na vula o March ena yabaki mai oqo. Oya na vei state kece sara. Tekivu tiko na March, sa qai toso tiko yani na loma ni yabaki taucoko mai oqo, ena vakayacori tiko kina na primary election ena vei state kece sara. Ia, dua gona na state oqo kau tukuna tiko ni ya, ni baci na toqai tale tiko kina na yacana ena ivola tukutuku ni vanua levu oqo Amerika, se na history ni vanua levu oqo Amerika, ni oqo e se qai matai ni peresitedi, se qai matai ni, rawa ni kaya matai ni turaga me tu ena, se me na biu yani na yacana ena dua na state, me na tu ena veidigidigi, qai ratou tukuna na state, sega, keitou sa bokoca laivi na yacana, keitou sega ni vinakata. Vinakati koya mada ga me mai biu i ke na yacana me ra veidigidigitaka na lewe ni vanua ena state oya o Colorado. Koya au tukuna kina ni vakairogorogo na turaga oqo, ia na vuna gona ka ratou sega kina ni vinakata na state o Colorado me na dua vei ira ka tu ena veidigidigi na turaga oqo Donald Trump, baleta na nona liutaka na tiko yavavala oya ena ika6 ni siga ni vula o Janueri ni 2022, na yabaki 2021, e. Ena rua na yabaki sa oti da kila kece na yavavala, na tiko yavavala, e mai liutaka tiko gona na turaga ya, na gauna e oti kina na veidigidigi, sega ni dua vata o koya ki na macala ni veidigidigi, ka mai vakavuna kina na nodra tu, na nodra kudru, ka ra yaco sara yani ina Capitol, da kila da vakamuria kece, da wilika kece e vola itukutuku se na irogo kei vuravura. Na yavavala e a yaco yani ika-6 ni siga ni vula o Janueri ena 2021. Ya gona na vuna eratou sa sega kina ni vinakata na state o Colorado me na tu kina se dua vei ira ka na tu ena veidigidigi se na primary election. Oti na primary election me ra digitaka se o cei ena tu se na matataka na Democrats se na Republicans me na qai lako cake yani ki na veidigidigi levu ka na vakayacori tiko ena vula o Noveba ni yabaki mai oqo. Ia, au nanuma meu wasea mada ga yani vakabibi vei kedatou na sa mai tiko ena vanua levu oqo Amerika. Dina ni vuqa vei kedatou mai tu ga na vuku ga ni cakacaka, na we are all Fijians. E sega ni dua ena vakacala ya se na kauta tani oya. Ia me vaka ni tou sa mai tiko ena vanua levu oqo Amerika, au kila ni dou bibi me tou na kila tale ga na veika eso e yaco tu ena vanua ka tou sa mai vakaitikotiko kina oqo, sa mai rawa tale tu ga kina na bula, se vakacava, rawa tale tu ga kina na bula mai noda, e? Ratou lai bula tiko kina na famili mai Viti. Vakanuinui vinaka tiko yani, so ga na ka meda na vakamuria tiko, da rogoca tiko, meda vakararamataki tiko kina na noda itosotoso tiko na veisiga. Vakanuinui vinaka, au nuitaka ni toso vinaka tiko na vakavakarau kei na siga ni sucu kei na vakatawase. Dou bula vinaka, sa sivi toka na 4 ena 3 na miniti, na sere ka tarava oqo na via vakabula tiko yani kina vei Nai Tagidugu. Isa, sa dede, kerekere, dou wavoki sobu mada mai, mai dua mada na kena mataveidredrevaki na siga ni sucu vakatawase oqo. Vaka tale ga kina vei Nika Leonilagi, vakanuinui vinaka tiko yani na vuku ni nodra vukei tiko na noda, ena nodra vakatavulici tiko, vakarautaki tiko ki na cakacaka se na loganiu levu duadua eda kila tiko, ka da mai tauyavu kece tiko kina i Amerika, e. Bula vinaka Nika, vei kemuni na sega tiko ni se kila mo ni tauyavu vakacava na cakacaka, ni vuli cakacaka vakacava, ni qai veitaratara yani vei Nika Leonilagi, tiko tale ga ena Messenger. Via vakabula tale tiko ga yani vei Mary Rasolo. Ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka Sti, isa, Sitiveni Kinikini, dou sema tiko beka mai vei na veitamani ena yakavi nikua. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, vaka tale ga kina vei Litia Tikoca, ni bula vinaka. Taniela Wainiqolo, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga o koya vei Talica, vei Grace, vei Pau mai Wailevu, Nakelo. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Sega tale ni guilecavi tiko kina marama naita, Dasha Hidden Blood. Ni bula vinaka naita, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, vaka tale ga kina vei kemudou na veitamani mai Sacramento, mai West Sac. Bula vinaka OB Vosailagi. Mels, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena city levu e San Francisco. Vaka tale ga kina vei Bui Sala Katia, vakanuinui vinaka tiko yani. Bula vinaka mai Tau, Kelera Vodo, nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, toso vinaka tiko na bisinisi. Vakabula tale tiko ga yani vei kemudrau na marama rua ena city levu e San Francisco, na Bay Cruisers. Bula vinaka Neila Jeleta na Waqaliva kei D Lady D. Vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko qori mai Wagga Wagga, New South Wales. Bula vinaka turaga Yanu Laveti Balesuva. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Isa, na heat wave, e? Tou sa veibasai tiko qo, keitou sa marautaka tiko qo na batabata ena tai ni vuravura qo. Vakabula tale tu ga yani vei turaga naita Joe Loss, sa dede, ko ni yali mai, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Vaka tale ga kina vei sista, au nuitaka ni o drau bulabula vinaka tiko. Jobe Magiti, Sikeli Nawati, Nawatu, dou bula, dou bula vinaka. Bula vinaka noqu favorite naita, Lasarusa Tokailagi, vei ga na vanua ni wavoki tiko kina ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Bola Sorowaqa. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko Bola. Di Qalivutu, sa dede, au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko mai Sacramento ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Francis Toka Turagavou. Dou bula, dou bula vinaka mai Utah. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko na veitamani, veitinani. Gabby Ray, ni bula, ni bula maleka. Bula vinaka Balts Rosei. Vaka tale ga kina vei Waise Bushanti, sema sara tiko mai Nawi Island mai Savusavu ena yakavi nikua. Ka vakabula tale tu ga yani vei Maca Malugu kei kemudou kece sara na veiqaravi tiko qori mai na Marin County, vaka tale ga kina vei kemudou ena Sonoma County, Sacramento, Petaluma, dou bula vinaka. Sa moce, e sisi sa moce. Kemu icavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra doce, so vei ira era dau vakoce. Sa moce, me sisi Sa moce na balui sisi e ruidravia. Dreu cavu vakadreu ni vua ni kavika. Ni dau kala tu na siga sisi qori kemu icavu dina. Sa moce lei sisi, sa moce. Sa moce lei sisi, sa moce. Kemu icavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra doce, so vei ira era dau vakote. Sa moce lei sisi, sa moce. Na balui sisi e ruidakoba. Dreu cavu vakadreu ni vu ni tavola. So na gauna ni da dau sota, so e kavoro vakaca na utona. Sa moce lei sisi, sa moce. Sa moce lei sisi, sa moce. Kemu icavu na nomu igolegole. Dau vakavuna nodra doce, so vei ira era dau vakote. Sa moce lei sisi, sa moce. Sa moce lei sisi, sa moce. Sa moce lei sisi, sa moce. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni Toso ki Liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ena Radio Bula Duavata sa sivi toka qo na 4 ena 22 na miniti, totolo sara tiko na toso ni gauna. Ia, au kila ni na dua ga na gauna lekaleka qo sa na buto kina na vanua, e. Me vaka ni nikua, ena bogi buto, balavu duadua na bogi nikua. Ena yabaki taucoko qo, nikua na bogi balavu duadua, koya au rai tiko kina qo i tuba, sa sivi toka qo na 4 ena 22 na miniti. Au kila ni na dua ga na gauna lekaleka qo sa na buto mai na vanua, ia, ko ga ya sa na yaco tale ga kina e levu sara na ka e dau yaco ena gauna ni buto. Se vakacava vei kemudrau na taukei ni siti levu e San Francisco, drau bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua. Dua na ka qo au dau wasea yani vakalevu, kau kila ni vei kemuni na sa dau kila tiko ni oqo e dua tale ga na tabana kau dau veiqaravi tiko kina. Oya na life insurance, e? Na mataqali insurance ka rawa ni na veivuke vakalevu ena gauna e yaco kina na leqa, niu tukuna qo na leqa na gauna e sa kacivi kina na noda bula. Final expense coverage se na funeral funding, whole life insurance. Ia na mataqali insurance kau veiqaravi tiko kina, kau dau veiqaravi tiko kina, dina ga ni tiko tale ga na tabana ka vei kemuni na vinakata me dua nomuni term insurance, au na qai rawa niu na vakamacalataka yani vei kemuni na term, na kena duidui, tiko tale ga au veiqaravi tale tu ga na tabana oya, se na mataqali insurance va oya, na term insurance, vakacaca sara na kena duidui ga qo na term, koya, me vaka ga ni yacana na term, kena ibalebale oya e vakaiyalayala ga, e tiko ga na gauna o na, vaka mo rawa ni kaya, o na taqomaki tiko kina ena nomu policy, na gauna e sa na expire kina na term, sa na oti tale ga i kea, dina ga ni ko sa sosomi tu yani ena veivula, ena vica na yabaki. Once that term expires, that's it. Na ilavo kece iko solia tu ya, sa lako sara ga ya na ilavo e lai vakailavotaki tiko kina na kabani ni insurance kece. Ka ra volitaka vakaraitaka tiko na term, na kena karua, ni o sauma tiko yani na term insurance, ka au kila ni levu vei kedatou na iTaukei, etou sa mai rawai tiko kina, and that's okay. Dui tu na noda dui galala ni digidigi, ia na ka ga au kila tiko, kau sa mai vakila na vica na yabaki na noqu sa mai veiqaravi tiko oqo ena insurance, na qai yaco na gauna o ni na qai laki kida mai, sa ni o na qai rawa ni o ni na qai veisau tale, me veisau tale mai kina whole life policy. Baleta na term e sau lailai ni ko tekivuna, dina ga ni na tukuni mai e rawa ni levu nomu coverage. 100 na udolu, 150, se mani 250 sara na udolu na dola na nomu coverage, qai tukuni tu rawa ni ko sauma ga e vica, 20 na dola, 30 na dola ena veivula. Ia, e vaya na term, ena lako tiko ga na gauna ena lai tubu cake kina na nomu premium, ka na oti ya sa na qai lai expire, e. Ko ga ya vakacaca sara ya na term, e rawa ni o qai vakamatatataka yani kevaka o ni via kila, ni qai qiri ga mai, ni qai veitaratara mai, text mai na talevoni 498413385. Ia, na policy kau dau marautaka na wasea, kau kila ni yaga vei keda, oya na whole life, final expense coverage kei na funeral funding, e. Dua tale ga na mataqali whole life ni bera niu vakamacalataka na final expense kei na funeral funding, kau dau veiqaravi tale tu ga kina mai na kabani na Lincoln Heritage. Au e dua tale ga na whole life e tiko, ia na whole life oya, e rawa ni na levu tale ga na nomu coverage, ka mada vinakata e 100 na udolu se 250 na udolu. Levu tale ga, ia na levu tale ga na nomu sausaumi ena veivula, e. Na premium ena levu tale ga, na ka ga e tiko ena whole life ya, na mataqali whole life ya kau sa veiqaravi tale tu ga kina, oya ni na gadrevi na medical underwriting, kena ibalebale ya, o nasi ena lako yani me na lai taura nomu dra, me na qai macala i kea na mate cava e tiko, se na rate cava o na sauma ena veivula, e, na nomu premium. Dua ya, kena ikarua, ni na duidui tale ga ni coverage oya, na whole life kau tukuna tiko qo, ni rawa ni ko na qai laki vakayagataka qo vei kemuni na sa ni vakadeitaka qo na vanua ni na retire kina, ni na vakacegu kina na gauna ni cakacaka, ni sa na lai oti na gauna ni cakacaka, tiko e kea, e tiko vata na whole life kau vakamacalataka tiko yani qo, that has high premiums. Rawa ni ko na sauma tiko e 100, 200, se mani 300 sara na nomu premium to that whole life policy. Ia, na ka e vinaka kina ni tiko vata kei na nomu retirement planning, rawa ni ko qai laki vakayagataka kina na nomu cash value, tiko kina na ilavo, rawa ni ko vakayagataka ni sa oti e vica na yabaki. Ka salavata tale tiko ga, se tiko tale ga e dua na tiki tale ga ni whole life policy oya, na long term care, e. Kedatou tou sa mai veiqaravi tu qo ena vanua levu o Amerika, tou sa mai veiqaravi tu vei ira na tabaqase. Ia na gaunisala e rawa ni ra saumi keda tiko kina meda mai qaravi ira, baleta qo ni so vei ira sa ra vakarautaka tu mai na nodra, na veika me baleti ira, e, na life insurance, e dua na gaunisala se dua na dau vakatokai tu na kena vosavosa vakavavalagi na, neimami dau mai vulica na veika vaqo na financial vehicle, ka tiko kina na long term care, me baleta gona na gauna e sa na da na lai qase kina, and you need someone to take care of you, ena rawa ni na lako mai kea na ilavo, mo na qaravi kina. Ia dua tale kau sa veiqaravi tale tu ga kina vei kemuni o ni via kila na kena vakamatailalai, ni qai text mai, 498413385. Ia, na koya kau dau taleitaka vakalevu, kau kila ni yaga vakalevu vei keda, ka ganiti keda vakalevu sara na iTaukei, na kai Viti da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. Vakabibi ni levu vei kedatou tou gole ga mai me tou mai cakacaka, se sega tiko na pepa, oya na funeral funding se na final expense coverage, e. Koya 35 ga na udolu na dola na kena, na levu ni, na coverage levu duadua ena policy qo. Oti ya, sa qai, na ka e vinaka kina ni o na sausaumi tiko yani ena veivula, e lai wase rua tiko na ilavo, dua na kena iwase saumi kina na policy, dua tale na kena iwase lai biu tiko me vaka nomu ilavo maroroi. Ya na ilavo iko rawa ni tatara kina ni sa yabaki tolu oti na nomu policy. Au a vakamacalataka tiko yani vakamatailalai na coverage oqo ena noa. Ia, na veisiga au na qai dau vakamacalataka tiko yani na ka ga au kauta cake mai kina na life insurance ena yakavi nikua, baleta ni qai mataka nikua sa qiri yani dua na noqu marama naita, Taroga yani kevaka au kila e dua na, solia sara yani o koya e dua na yaca. Kila na marama qo, e dua beka na, koya beka e dua na nomu client. Au qai tukuna ni sega, au sega ni vakadeitaka. Qiri na neitou valenivolavola qai tukuni mai sega, sega ni dua na nomu client. Na vuna au taroga, au qiri kina, baleta ni sa lewe levu na iTaukei, na kai Viti, sa ra mai vakapolicy tiko vei keitou ena Lincoln Heritage, ena loma ni lima na yabaki na noqu veiqaravi voli mai oqo. Ia, ko gone ya au sa sega ni vakasamataki ira kece na sa mai vakapolicy tiko vei keitou, e. Ia, ka ni rarawa ni sega ni a dua na nona policy, ia, ratou qai kerea mai na nona matavuvale mai Viti, kevaka e rawa ni kau yani na yagona. Koya na nona qiri mai na noqu marama naita ena mataka nikua, e sega wale ga ni, ia, qai matai ga ni qiri, e lako mai, qo sa rua tale e rau qiri mai, me rau taroga mai. O koya qo e vakapolicy vei kemudou se sega, baleta ni a mai leqa e nona vanua ni cakacaka ena noa, i Santa Rosa, e. Ia, qai, e ka e vakaloloma kina ni sega ni qai matai ni marama me mai leqa tu va oya i nona vanua ni cakacaka. Ratou qai vinakata mai na luvena mai Viti me kau yani na yagona. Kedatou tou sa kila rawa tu ni sega ni sau lailai na kena kau na, e kena qaravi mada ga na mate. Eso era dau tukuna, sega, o yau vinaka, au sa na, kevaka dua na ka yaco vei au, na kama ga, meu kama ga. Even that, na kama mada ga, o na saumi, na nomu kena lai maroroi tiko mada ga na yagomu ina vale ni maroroi, e saumi tale ga na ka kece e saumi, e. Koya au na veivakauqeti tiko ga yani kina. Eratou na vakaloloma na gone mai Viti, kevaka eratou vinakata mai me kau yani na yagodatou, qai sega tu ni dua na ka era na, dua mada ga na ka era na soli na weka. Na mai soli tiko na weka, na isoqosoqo lotu, na isoqosoqo vuli oti beka. Mai caka tiko na soli me rawa ni maroroi kina vakavinaka na yagodatou. Na ka au dau vakasamataka qo, o kedatou, tou dui kauti kedatou ga mai ke. We all came, tou dui sauma mai na nodatou ivodovodo, tiko ga mai na nodatou dui tuvatuva me tou mai rawata na nodatou bula ni matavuvale. Ia, tou sega tu ni kila na siga e tou sa na kacivi kina. E dua na ka au rawa ni tukuna, e dua na ka e rawa ni da na vakadeitaka kece sara ga na tamata tabu yani, ni na dua na siga ena kacivi tale kina na noda bula. Io, na taro levu ga e tiko ya, sa ni vakarautaki kemuni tu se sega, e? Dina ni da rawa ni kaya, io, dua na vakavakarau se na vakavakarau bibi duadua tou kila kece, oya nodatou vakarautaki kedatou vakayalo, e? E so era dau tukuna, sega, da sa lotu ga vavinaka, tou sa lotu ga vavinaka, o Jisu ga ena qai qaravi kedatou na gauna tou sa na leqa kina. Au sega ni duavata kei na vakasama oya. Baleta kevaka ni na gauna e sa na kacivi kina na nodatou bula, o ira qo, ira kece na nodatou isoqosoqo lotu, ira kece na lewe ni nodatou isoqosoqo na koro se na vuli oti, e tu kece na nodra dui ogaoga, tu kece na nodra dui matavuvale me ra qarava. O kedatou, e sa ka bibi gona kina me tou na saga me tou vakarautaka tu e dua na ka me baleti kedatou ke sa na mani yaco na leqa. Na gauna e sa na kacivi kina na nodatou bula, e. Na macawa oqo, au a tukuna tiko e nanoa na vica na macawa oqo, macawa rua mada ga oqo, e veitaravi sara tiko ga na mate, sega wale ga mai Viti, i ke mada ga, i Merika, na gauna mada ga oqo vei kedatou i California, e vica sara tiko ga oqo era mai leqa tiko. Koya, kedatou sega tu ni kila na siga tou na kacivi kina, but one thing for sure, e tou na kacivi. We will all have that day, ni datou sa na kacivi lesu tale yani kina. Koya au nuitaka ni tou sa na rawa ni na vakasamataka vakatitobu. Dua na ka e tarai au vakalevu yani, eratou, gauna ni siga ni sucu. Siga ni sucu qo, eratou nanamaki tiko mai na gone mai vale, o ratou na weka mai vale, ni na vakau yani mada ga dua na sede ni siga ni sucu, e? Dua mada ga ya. Kena ikarua, sa yaco na leqa, eratou na vinakata me na lako yani o na se na kau yani na yago i ta, me na lai maroroi vavinaka, me ratou na lai raica mada ga. Ia koya sa na gadrevi kece ga kina na ilavo. Au sa nuitaka ni rawa ni tou na veitukutukunitaka yani, tou veivakauqeti. Eso e dau, era tiko vakaveiwatini, ra qai dau tukuna mai, vakabibi tiko era na marama, era dau tukuna mai, isa, o koya qo, e, koya sega ni vinakata o koya me caka nona insurance. Au vakasamataka, is it a male thing? Vei kemuni beka na turaga ni sega ni dau vinakata me veitalanoataki na mate se cava beka, e? Au sega ni kila na mataqali vakasama cava e va tu ya. Vuqa na turaga era sega ni dau taleitaka se ra sega mada ga ni dau vinakata me da veitalanoataka na ka va oya. Ia, au via tukuna ni ke, vei kemuni na marama, vei kemuni na nodra itokani se na nodra lewe ni vale, e rawa ni o ni cakava na nodra policy. Era kila se sega, kemuni rawa ga ni na cakava na nodra policy. Na vuna qo, kevaka e mani dua na leqa ena gauna e sa na kacivi kina na nona bula, kevaka e sa mani kacivi koso, nomudrau tiko voli oqo, o cei ena ogaoga kina? Kemuni ga ni na ogaoga kina, ia na ka e bibi kina mo ni na cakava ni saga me dua, mo drau yadua na policy. Sega sara ga ni dua na kena dredre, o kila, yadua tale na vuna au taleitaka kina na veiqaravi ena kabani oqo, na Lincoln Heritage, baleta keda kece qo da cakacaka tu, e dredre me datou na lai sota, tou saga tiko me tou raica, vakasamataka na gauna cava rawa ni tou sota kina me caka kina na policy, me vaka e yaco tu ena veikabani tale eso. Ia na ka au marautaka se au taleitaka kina na veiqaravi ena Lincoln Heritage ya, ni rawa ni daru veitalanoa ga na talevoni, rawarawa na kena caka na nomuni policy ena talevoni, vica ga na miniti, rawa ni caka rawa na nomuni policy. Ia na ka e rawarawa kina, sega ni gadrevi na medical underwriting se me lako yani o nasi me na lai taura nomu dra, me qai mai wawa tu yani. E sega sara ga. Na kena rawarawa ni coverage kau se na policy se na kabani au veiqaravi tu kina qo. Ia ni rawa ni daru veitalanoa ga na talevoni, sa caka kece ga na ka ena talevoni, au gadreva ga meu na kila na vuanikau cava soti o ni sa gunuva tiko, se na prescription medication, e, na vuanikau cava soti, ia kevaka o ni sa laurai tiko vakavuniwai. Ko sara ga oya, levu sara na ka e tiko me baleta na coverage kau tukuna tiko yani oqo, e, au na qai rawa ni vakamatatataka tiko yani ena veisiga na noqu na vakamacalataka tiko yani. Ia nikua, au via wasea mada ga ni oya, au via wasea ga ni na italanoa ni veika me yaco na mataka nikua, na kena qiritaki mai vei au. Io, sega ni qai imatai ni gauna me va oya, me dua e mai leqa qai veitarataravi yani na qiri se vica na weka o ira na nodra itokani era dau qiri mai, era dau taroga, isa, o ka qo e dua tu nona policy se sega? Baleta gona ya ni sa na kilai tu ga ke sega na nona policy, ena dua mada na ka tou sa na qai vakasamataka tu, tou na qarava vakacava na oga qo. Ia kevaka e tiko na policy, peace of mind. Dua na vakacegu levu na kena qaravi na kena oga, sega ni o tou vaka, me tou na laki vakaoga tale e dua me na, se me ka ni madua beka me tou na waraka tiko me caka na soli, se me tou na cakava e dua na GoFundMe page. Sega sara ga ni na gadrevi ya. Koya au via veivakauqeti kina vei kemuni kece na sema tiko mai ena yakavi nikua, vei kemuni o ni na qai lai rogoca tale na noqu vakamacala oqo, vei kemudou na tiko qori mai Viti, Australia, New Zealand, kevaka e tiko yani eso na wekamudou tiko yani Amerika, ni tukuna vei ira me ra veitaratara mai me rawa ni dua na nodra policy. Qo na ka e vinaka kina na coverage ena kabani oqo. Ko veiqaravi tiko kina, matai, tiko na pepa se sega, e rawa ga ni dua na nomu policy. Kena ikarua, ni o sosomi tiko yani, e lai wase rua tiko na ilavo, dua na kena iwase biu tiko nomu cash value, ya na nomu ilavo maroroi ka rawa ni o na tatara kina, se rawa ni ko na vakayagataka, sega ni o na gadrevi mo na sauma lesu tale na ilavo ya. Ke sa yabaki tolu nomu policy, you can use that money. Na macawa tiko ga qo, na siga Moniti, qiri mai dua na marama, tukuna o koya, isa Una, au via taroga ga yani, e rawa ni dua na ilavo, e rawa ni, au sa rawa ni taura qo e dua na ilavo. Koya keirau se veitalanoa tiko ga, au sa tukuna ga vei koya, wawa, daru three way, au three way, au qiri na office, ratou sa tukuna mai ratou, io, tiko qo na nona ilavo, qo na levu ni ilavo e tiko, koya sa rawa ni vakayagataka qo. Na gauna vata ga oya, keirau sa kerea sara ga kina me vakau mai na ilavo. Ya na kena rawarawa. Sega tale ni o tarogi, tukuna mai o koya, na tarogi beka na vuna au vinakata kina na ilavo. Au tukuna sega, ena sega ni tarogi. Na kena rawarawa sa vakau mai vei koya na nona cheque me na, au vakabauta sa na taura beka qo, baleta ni sa leqa tale tu ga na nona lewe ni vale mai Viti. Ya na veika eso e rawa ni ko na nuidei tiko kina ni na veiqaravi kina se na sotava na nomu gagadre na kabani oqo, na Lincoln Heritage Life Insurance. Veiqaravi ka veiganiti tiko vei keda na iTaukei. Ko se tiko na pepa se sega, o tiko na mate se sega, o sa baca se sega, Daru, o na via raici au se sega, me daru sota me caka nomu policy se sega, se rawa ga ni dua na nomuni policy over the phone, e rawarawa na kena caka na nomuni policy. Ni veitaratara mai, 408 841 3385. Text rawa mai, me rawa ni kila ni o kemuni oya, baleta ni dau levu tiko na marketing calls dau lako mai. 408 841 3385, au na qai vakamatatataka yani. Daru veitalanoa. Ka vinaka na veitalanoa, ka vinaka na vakatataro, kevaka mada ga e se bera ni o ni vakadeitaka whether you want a policy or not. Daru veitalanoa mada ga. Vakabibi tiko na gauna oqo sa da vakanamata tiko yani oqo ki na itekitekivu ni yabaki vou. Dua tale na itekitekivu vou. Kevaka sa dua tu beka na nomuni policy sa mai cegu, qiri mai se text mai. Kevaka e se bera sara ga ni dua na nomuni policy, gauna vinaka oqo me na tekivu kina. Au nuitaka ni na veivakauqeti tiko ya vei kemuni kece sara, ko tukuna tiko vei kemudou na weka dou tiko mai Viti, Niusiladi, Australia, Atu Kuka, mai Samoa, na veiga na vanua ni dau sema tiko mai kina. Ke o ni rogoca oqo, tiko yani na wekamuni ena vanua levu oqo Amerika, ni veivakauqeti mai vei ira. Veitaratara yani vei Una me rawa ni dua na nomuni policy, baleta da sega tu ni kila noda veisiga ni mataka. Otioti ga au via talanoataka e dua na noqu marama tau. Marama oqo se qai noqu se qai tekivu veiqaravi ena kabani oqo, sa veitaratara sara mai o koya, sa tukuna o koya, tau, au sa via dua sara ga noqu policy, baleta ni sa vica na yabaki oqo na noqu itokani, nona itokani marama ni Toga. Noqu itokani sa dau tukuna tiko o koya vei au, ei, me dua nomu policy, dua nomu policy, baleta iko sega tu ni kila. Ia, na nomu veisiga, e? Oti ya sa veitaratara sara mai o koya, sa mani caka sara na Vinaka, caka tu ga dua na policy, baleta tou sega tu ni kila kevaka o ni sa na qai via lako, qai O iko. Switch it. DJ Ben. DJ Ben. Ena Radio Bula Duavata na itavi sere ka tarava oqo, na via vakabula tiko kina vei kemudou kece sara na matavuvale ni Talatala Sekove Veisa, ena kena vakavakarautaki tiko na nona siga ni sucu ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Radini, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, toso vinaka tale tu ga na vakavakarau me baleta tiko na siga ni sucu. Vakabula tale tu ga vei Steve Murphy ena veinanumi nei Latileta, drau bula vinaka. Qio bula duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori, so na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Ena Radio Bula Duavata sa vo toka qo e 2 na miniti me 5 na kaloko. Totolo sara tiko na toso ni gauna, au nuitaka ni toso totolo vaka tale tiko ga kina ka toso vinaka tiko na veika kece sara e qaravi tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa sega vakaraubuka tiko vei kemudou mai Viti. Au nuitaka ni toso vinaka na veika kece e dodonu me qaravi tiko se na ituvatuva e a virikotori mai ena kena mai tekivu tiko na siga vinaka nikua. Se mani cava ga e nomuni tuvatuva tiko, au nuitaka ni na tiki tiko ni nomuni tuvatuva na Radio Bula Duavata San Francisco me kauti keda vata tiko mai. Dua na gauna lekaleka ga qo da na rogoca tiko kina e vica na itukutuku ka yaco rawa tiko mai, mai lewena tiko yani na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo. Ia, au via veivakananumi tale tu ga yani kina se mani soqosoqo cava dou lewena tiko, soqosoqo cava beka e dou se qai navuca tiko, se mani cava na kena inaki, nomudou ituvatuva, na sasaga cava ga dou sasaga tiko kina. Qo e dua na gaunisala e rawa ni na veivuke tiko yani kina na Radio Bula Duavata ena kena mai kacivaki tiko yani na veitukutuku kece sara me baleta na nomudou sasaga. Qai vakau ga mai ki na Messenger na Radio Bula Duavata, se rawa tale ga ni o ni biuta ga mai vei au, Una Vunidakua, se Talei Matakibau, ena Messenger tale ga me na mai kacivaki wale tiko yani, veitokoni tiko kei na nomudou isoqosoqo se na nomudou sasaga. Veiporokaramu kece sara e dau rogoci tiko yani na noda iwase ni gauna oqo, e dau biu tiko ena Radio Bula Duavata YouTube channel. Rawarawa sara na nomuni na qai lai rogoca tale tiko kina. Sega ni gadrevi mo ni na rogoca na va na aua ka da mai veisemati tiko kina ena veisiga. Tiko ga na porokaramu e sa dau biu tani tiko yani, ka dau mai lewena tiko na noda iwase ni gauna vata ena veisiga. Me vaka na toso ni gauna dau veiqaravi tiko yani kina o Sitiveni Raturala ena veiyakavi ni Vukelulu. Kevaka o ni calata, ni qai sikova ga yani se o ni subscribe ki na YouTube channel. Oya na Radio Bula Duavata YouTube channel. Ena rawarawa sara mo ni na qai laki rogoca tiko kina. Au kila ni gauna tiko ni volivoli oqo. Volivoli beka na, levu beka na voli kakana. Ia oti ya qai tou lai raica ni sega ni tou vakayagataka kece na ka e tou volia tu yani ena siga ni sucu. Dua na ka au vakarogoca tiko ena macawa oqo, oqo na ivakasala eratou solia tiko mai na Food and Drug Administration, na soqosoqo na FDA se na Food and Drug Administration ena vanua levu oqo Amerika. Kau vakabauta ni rawa tale ga ni na soli vakasama tiko vei kemuni mai na veiyasai vuravura tale eso. Ni dua na ka da sa kila ena gauna oqo ya na meda raica na expiration date, se mani cava ga eda volia, vakabibi na kakana tawaitini, na kakana tawaipakete tu, e tiko kece kina na expiration date, io. Vakacava beka o kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua? Dou raica ga na expiration date, gauna ga e sa yacova yani kina na expiration date, dou sa biuta laivi, se rawa ni se dou vakayagataka tiko ga. Au kila na sucu, dou tukuni tiko na sucu, e rawa ni se na Kevaka sa o raica na expiration date, iko se rawa ni ko na vakayagataka me dua tale na macawa, e, se na vinaka tiko kina na sucu ya. Ia, au qai rogoca tiko ni ratou ra veivakasalataki tiko gona mai na isoqosoqo ni Food and Drug Administration, na expiration date e biu tu ga me vaka me da vakamuria me rawa ni solia tiko ga vei keda e dua na vakasama ni ya na gauna e sa rawa ni me sa oti kina na kena vakayagataki, na expiration date, sa da kila kece tiko ya. Ia ratou qai tukuna o ratou, e sega ni kena ibalebale ya mo ni sa viritaka laivi, se o ni sa sovara laivi sara, se me sa biu laivi na kakana, tawaitini, pakete, se cava ga ka tiko na kena expiration date. You don't have to throw it away right away, e? Ni ko raica na expiration date, iko se rawa ni ko vakayagataka tale tiko. Biu tu mada ga, rawa ni dua tale na macawa se dua tale na vula, so na kakana se rawa ni da vakayagataka tiko dua tale na vula, ni oti e dua na vula mai na expiration date ka tabaki tiko kina. Au nuitaka ni rawa ni na veivakararamataki tiko ni ya. Soli vakasama tale tiko ga ni da volivoli tiko ena gauna oqo, levu na ka eda volia tu, oti ya sa qai dau lai tu, e. E dua tale ga na ka vinaka, vakabibi ni da vakasamataka na levu ni leqa tubukoso e sa yaco tu qo ena noda vuravura. Sega wale ga i Merika, ena noda vuravura sara ga, e. Na leqa tubukoso ya me vaka na cagilaba, na uneune, na kama, dua mada ga na ka ya na leqa tubukoso rawa ni na yaco ni dua e sa sega ni cakacaka, e. Io, koya kevaka iko volivoli tu yani vakalevu, ena lai tu, ke sa oti na expiration date, biuta tu mada ga. Me yacova sara na gauna iko sa volia tale mai kina e dua na kena isosomi, e, se na ka mada na tinika, se na kakana tawaitini, se na kakana ko e tawai pakete tu, na veika vaka oya. So mada ga na kakana ina ka mai biu ena wai ni, na kato ni wai liliwa, ena fridge, o raica ni it has to be refrigerated, e. Ko na kakana tale ga vaka oya, e se rawa ni biu tu, rawa ni dua na macawa, rua na macawa, mai na kena sa oti na kena expiration date, e se vinaka tiko ga, rawa tiko ga ni da vakayagataka, ena sega ni vakavuleqa. Oya na vakavo sara ke ko raica yani sa vaka me tu kina na, vakasamataka tiko na cava na moldy, e? Sa tubu tu kina na, au sa sini vakasamataka rawa na kena vakaviti oya, io, ke iko sa kila tiko na ka au saga tiko mo tukuna yani qo, e. Ni ko dolava, kevaka o raica ni sa duatani tu na kena irairai se na kena iboi, then you know it's time to go. Me sa viritaki yawa. Ia, ya ga e so na ka e rawa ni da na mai veivakananumi tiko yani kina, so ga na ka me yaga tiko ena nomuni sema tiko mai kina Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai. Ka 21 ni siga ni vula o Tiseba, sa sivi toka qo na 5 ena 4 na miniti. Na sere ka tarava na veivakabula tiko yani kina vei Nick, kei kemudou kece sara na vakailesilesi dou veivuke tiko ena nodra vakarautaki tiko, vakavakarau vei ira na iTaukei, vei ira na kai Viti ena vuku ni cakacaka ena vanua levu oqo Amerika. Ka vaka tale ga kina vei Mele, bula vinaka Mele, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vavavi vakayacori tiko ena yakavi nikua. Vei kemuni na vinakata mo ni ota keke, na keke ni siga ni sucu, vakamau, na cupcakes, e ratou via kana keke mada ga i vale, ni veitaratara yani kina MK Cake Hub. E tiko tale ga na nodratou, na nona Facebook page, Mele Koto, ni qai raica kina na kena veimataqali keke. E vavia tiko na marama oqo. Bula vinaka D Lady D. Akosita Matanameni, bula ni bula vinaka. Les Tokona, wavoki mada mai Les, sa dede. Au nuitaka ni o ko bulabula vinaka tiko, tiko voli ga i vei qo, Millbrae. Vakabula tiko yani, vakanuinui vinaka, vaka tale ga kina vei Semesa Tukoro, Tuikoro, ni bula vinaka Semesa, vakanuinui vinaka tiko vei Beci kei Reverend Semesa ena Vunisea Secondary School mai Kadavu. Isa, dou bula, tara vale tiko mai na Malata mai Kadavu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Pita, vakanuinui vinaka tiko yani vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Sista Vuki Raf. Bula vinaka Vuki, bula vinaka Livai Leone, vaka tale ga kina vei kemudrau na Alani kei Jane, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Dasha Hidden Blood, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, Alacia Williams, Jutatia Laveti, Unaisi Leogata, kei kemudou kece sara na lewe ni soqosoqo ni Suva Cancer Survivors. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Naita, ni bula vinaka. Au gabe toka, au vakasarava na loma ni koro vakatu. Loma ni vanua yaco i sawa, mo ni rogoca. Au vakairova, au vakadagava, au vakairova, mo ni rogoca. raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vica ga na itukutuku e yaco rawa tiko mai ena noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai. Matai ga ni tukutuku, veisureti raraba tiko mai vei iratou na Fiji Indigenous Peoples Foundation. Nodratou soqo, dua tiko ga na ivakasigalevu, ka vaka tale ga kina na kena na vakayacori tiko na veidigidigi, eratou na digitaki tiko kina na lewe ni komiti, ka me ratou na liutaka tiko yani na noda isoqosoqo oqo na Fiji Indigenous Peoples Foundation, se na FIPF, ki na yabaki vou na 2024. Ena vakayacori tiko ena Vakarauwai sara ga oqo na ika23 ni siga, tekivu tiko na soqo ena 12 na kaloko ena sigalevu, ka na vakayacori tiko ena 460 Murphy Avenue, Sebastopol. 460 Murphy Avenue, Sebastopol. Veisureti raraba tu. Veitalia mada na noda duidui matalotu, noda duidui vakabauta, se na soqosoqo vakapolitiki, qo me baleti keda kece sara ga na iTaukei, keda na gone ni Viti, na kai Viti, ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. Ena vinaka meda lako yani, da laki tutaka na isoqosoqo oqo. Levu sara na ka ena rawa ni na vukei keda kina ena noda mai tu ena vanua levu oqo Amerika, da mai tu vulagi tu, e. Ia na nodratou veisureti raraba na Fiji Indigenous Peoples Foundation. Tukutuku ka tarava, veisureti raraba tale tiko ga, sa oti mai na nodatou bose, nodatou veidigidigi mai yasana ya, tou qai lako kece yani ki na nodratou Winter Ball, na soqosoqo ni vuli oti ena Lelean Memorial School USA. LOSA USA Winter Ball ena vakayacori tiko ena Elk Lodge Grand Ballroom, 6446 Riverside Boulevard, Sacramento. Na yakavi ni Vakaraubuka tale ga oqo, tekivu tiko ena 5 na kaloko. Tekivu na 5 na kaloko, na icurucuru ya 100 na dola. Oka tale tu ga kina na ivakayakavi, keitou veitalanoa tiko vakaveitokani, sa ia sara mai dua na noqu itokani Una, sauma 100 na dola, meda lako sara ga yani me 5 na kaloko, meda sa tu i kea, me rawa ni mate vinaka sara ga na 100 na dola, da lai dabe vinaka, vakayakavi, qai mai dua yani na kena mata masi fuloa vakaivua, e, se vakacava. Rairai otioti tale tu beka ga ni masi fuloa ni yabaki oqo 2023. Losa USA Winter Ball, vakayacori tiko ya ena Elk Lodge Grand Ballroom, ena Vakarauwai oqo na ika23 ni siga, tekivu tiko ena 5 na kaloko ena yakavi, 100 na dola na icurucuru, oka tale tu ga kina na ivakayakavi. Kau vakabauta eratou vakarautaka tale tu ga eso na icovi. Ka na soli tiko vei kemuni na sega tiko ni kila na isulusulu se na dress code, volai toka qo, formal blue. Tukutuku matailalai rawa ni o ni qai veitaratara yani ena talevoni 51066, ni vosoti au, 51077611931, 916283544, se 4255081702. Kerei tu ga ni qai veitukutukunitaka tiko yani, da veisureti tiko yani ena Losa USA Winter Ball. Otioti ga ni tukutuku e yaco rawa tiko mai vei keda ena yakavi nikua, na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo, dua tiko na veisureti tale tiko ga oqo, ia na nodratou inaki ni veisureti na isoqosoqo oqo, me rawa ni ra laki vukei tiko na gonevuli mai Ba, ena vuku ni vakavakarau ni tekivu ni vuli ni yabaki mai oqo. O ratou na Loloma Club, nodratou veisureti ki na dua na kava barrel, ni vosoti au, 30 na dola. 30 na dola dua na icurucuru kei na kava barrel oqo mai vei iratou na Loloma Club, ena vakayacori tiko ena Vakarauwai na ika6 ni siga ni vula o Janueri. Matai ni Vakarauwai ni yabaki vou, ena vakayacori tiko ya mai na Pacifica Island Kava Bar, 24475 Mission Boulevard. Kila ni vuqa vei kemuni sa na kila tiko na vanua e tiko kina na kava bar mai Hayward. Ia na tekivu tiko na kava barrel oqo ena 5 na kaloko ena yakavi ki na 1 na kaloko ena mataka se na bogi levu. Roti kari ena volitaki tale tu ga kina, 10 na dola dua na roti kari. 30 na dola na icurucuru ki na kava barrel oya. Se mani soqosoqo cava dou lewena tiko, se dou se qai navuca tiko me na tauyavutaki, au kila ni soqosoqo kece e tiko na kena inaki. Mani cava ga na nomudou nakinaki tiko, na yabaki vou ni vakoto mai qo e dua na gaunisala rawa ni na veivuke tiko yani kina na Radio Bula Duavata kei na nomudou sasaga me na mai kacivaki tiko yani, kacivaki wale, se mani vei ga na vanua e tiko kina nomudou isoqosoqo, Australia, New Zealand, mai Viti, vaka tale ga kina vei kedatou ina vanua levu oqo Amerika, rawa ni na mai kacivaki wale tiko yani na isoqosoqo ni na itukutuku ni nomudou sasaga ena noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Mai sivi toqo na 5 ena 22 na miniti ena Radio Bula Duavata San Francisco. A tukuna tiko yani nikua na bogi balavu duadua ena yabaki oqo 2023. Matai tale tu ga ni siga ni winter, se na vula e batabata na siga nikua. Au qai rai yani qo i tuba sa butobuto sara tu ga. Vakanuinui vinaka tiko, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, oti ga qo qai mataka sa na rawa ni na raica tiko ni sa na totolo tale na, kila sa na vaka ena balavu tale tiko mai na siga, e? Lekaleka na bogi. Nikua ga na bogi balavu duadua, 13 na aua, rau veiwalitaka tiko mai na marama mai na city, levu sara na ka e rawa ni na yaco ena ni bogi balavu. Ia au sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau mai na Bay Cruise, kemudrau na Bay Cruises, e? Se na City Cruises. Drau bula vinaka na marama rua, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, vakabula tale tu ga vei Leba Naka, bula Leba, sa dede, au nuitaka ni o drau bulabula vinaka tiko, vaka tale ga kina vei D Lady D, kei Nei, Lachileta, na Waqaliva, dou bula vinaka, bula vinaka Steve Murphy, na boso levu, se mani cava ga, nomuni leqa cava ga, ni veitaratara yani vei vei Steve Murphy. Vakabula tale tu ga vei Akuila Qumi. Sa dede, bula vinaka Kuila, nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Se mani yasai vuravura cava o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Pita Taukei. Bula Pita, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Bula vinaka Sista Vuki Raf kei Nick Leonilagi, bula vinaka Nick, bula vinaka Mele kei Harry mai Nadawa. Kei kemudou ena Drevula Left mai Nadawa tale ga, vakabula tale tu ga vei Akosita Matanameni, bula ni bula vinaka. Semesa Tuikoro kei kemudou kece sara na taravale tiko qori mai Kadavu, mai Namalata, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua, nuitaka ni makare tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga yani vei Rosa Ratu, nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko na sema tiko mai Santa Rosa. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena vuku ni vakavakarau ki na Siga ni Sucu, na vakatawase, na soqo cava ga o ni vavarau tiko kina ena yakavi nikua, ni bula vinaka. nodatou bula duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na itavi sere oya, ratou mai kauti keda tiko yani vakamalua. Ni me vaka ni sa mai buto toka qo na vanua vei keitou ena toba levu qo San Francisco, na Drekena Serenaders, ena Noqu Dodomo, ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai, na ika-21 ni siga ni vula o Tiseba, sa vo toqo e 23 na miniti me 6 na kaloko. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vakavakarau kei na siga ni sucu, kei na vakatawase, kei na veioga tale eso eda vakavakarau tiko kina. Au kila ni levu vei kedatou dau gauna vinaka ni caka soqo oqo na maliwa tiko ni siga ni sucu kei na vakatawase. Ia, ka ni rarawa kei na so vei keda, au kila so na matavuvale era ologi ira tiko na olooloa ni nodra sa mai kacivi tiko yani eso na nodra lewe ni matavuvale, so beka na tina, na tama, so tale ga na gone era sa mai yali tiko na nodra bula, sa ra mai kacivi koso ena gauna oqo. Ka vakanuinui vinaka tiko yani ni na sobu tiko na vakacegu ki na veimatavuvale kece sara. Au wasea tiko yani oqo baleta ni levu na vica na matavuvale au kila tiko ni ra mai vakila tiko na olooloa ni nodra mai kacivi tiko na tamadra, na tinadra ena vica na macawa oqo. Ia sa va tiko gona ya na bula ka sa bibi kina meda sa na tu ga, da sa na vakavakarau tiko, se na vakavakarau vakayalo, vakavakarau tale tiko ga vakayago. Dua na ka au dau vakasamataka tiko qo i vale, na levu ni vakabibi, au kila ni tou sa na kila vinaka sara tu ga o kedatou na sa mai tiko ena vanua levu qo Amerika, na levu ni yaya tou vakumuna tu, e. Au sa qai dau vaka tiko noqu vakasama, isa, vakacava kevaka ena dua na ka ena yaco vei au, kevaka sa kacivi koso qo na noqu bula, au na sega ni vinakati rau noqu gone yalewa me rau qai lomaocaoca tu ena levu ni yaya ka sa kumuni tu, e. So vei keda rawa niu kaya, e sega ni da nakita tu beka na noda mai kumuna tiko na yaya, me vaka ga ni levu tu beka na osooso, ka sa voli ga mai dua na ka biu tu, se so era solia ga mai na yaya sa mai biu tu. Au mada ga dau levu na noqu itokani ka Amerika, me ra qai dau taro mai, "Una, when are you sending stuff home? I have a box here, or I have this here." Na ka qo e tu qo me mai kau yani, me rawa ni oti ko qai vakauta i Viti. E vaka tu gona ya, sa qai kau ga mai, kumukumuni tiko mai o Una, mai kumukumuni tiko i vale. Sega ni macala gauna cava e rawa ni na qai, me na qai vasoloni kina, me na qai vakau taucoko. Ia, dua na ka ya vaka meu dau rivarivabitaka tu, e. Au lomani rau na noqu gone yalewa kevaka e mani na yaco dua na ka, qai rau mai ogaoga tu o rau na kena me rau qai kuri ni mosi ni ulu na vakasamataka tu. Ena vakau vakacava na yaya qo, na cava beka vinakata o Na me na caka i ke, me na caka i ke. Koya sa bibi kina na kena gauna totolo duadua meda saga, meda na vakavagalalataki keda me rawa ni da cakava tiko na ka me kau ga mai kau sara tiko, e, baleta vei kedatou e Amerika, dua na ka na levu ni yaya sa tu qo. Dua na marama ena vica na macawa sa oti, se qai mai talaci tiko ga na nona lewe ni vale ena vica na macawa sa oti, oti au sa dau oti ga au qiri tiko, sa vakacava tiko tau, sa dau tukuna mai o koya, isa, au sa vakasosolo tu ga qo, sa noqu cakacaka tu ga qo, na sa tao tiko ga na kateni, me sa vakau tiko i Viti. Baleta gona na levu ni yaya e sa kumuni tu, e. Au vaqo, tau, sa levu sara ga nomudrau volivoli. Qai tukuna o koya, sega, qo e sega ni dua na ka e voli tu i ke. Ni sa dau lako ga i gaunisala o nomu tau ya, raica ga na yaya ni ra sa tuvani tu i gaunisala, e. Vakabibi ke, levu na vanua tou qai lako ga yani kina sa yaya sa biu tu i gaunisala, sa qai volai tu free. O kedatou tou lako yani tou kauta mai, baleta ni levu na yaya era tu va i bati ni gaunisala, era se tu vinaka sara tu ga, e. Tou sa qai kauta mai, qai mai kumuni toka na kena, tou sa qai vakasamataka tu na gauna cava e rawa ni na vakau kina na yaya qo. Ia, au wasea tiko ga ni qo, au nuitaka ni rawa ni na veivakayadrati tiko, me tou kakua ni lokuyara tiko. Tiko ga ena vakasama qo, au a wasea tiko yani dua na qiri lako mai vei au vakamataka. Ena mataka nikua tarogi mai, iko kila na marama qo sa mai kacivi koso na nona bula, e leqa tiko ga na nona vale ni cakacaka ena noa. Ia, qai tukuna o koya, eratou tukuna mai na luvena mai Viti, ratou tukuna mai o ratou ni o koya vaka ga e sa kila tiko ni sa na kacivi beka, sa na leqa beka na dua na gauna lekaleka ga qo, vaka e sa kila tiko o koya, baleta na tukuna o koya na vula sa oti, o koya sa vakauta kece sara ga na nona iyaya i Viti. Na iyaya kece e kila o koya ni tu i ke me sa vakau, o koya sa vakauta kece sara ga. Oti ya sa qai mai cakacaka tiko, ia ka ni rarawa ni mai leqa toka ga i nona vanua ni cakacaka ena noa. Ia koya e rawa ni ratou na vakavinavinaka kina na nona matavuvale ni sa vakauta kece yani na iyaya. Koya au mai wasea tiko ga yani baleta niu kila vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakabibi tiko vei Nadua, dau levu tiko na nona kumuni yaya mai na garage mai Petaluma. Vakanuinui vinaka ni tou sa na tovolea na yabaki vou oqo me sa vakalailaitaki na yaya e kumuni mai, se sa kumuni ga mai, kau sara tiko, e. Baleta au dau qai vakayabaki tu mada ga na noqu qai dau vakau yaya. Vakacava vei kemudou mai Hayward, Miri? Miri kei Meri, levu tiko na vasolo ni yaya, se sa vakau sara tiko. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua. Kemudou kece sara mai Hayward, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakabula tiko yani vei kemudou na matavuvale na Savali. Vaka tale ga kina vei kemudou na matavuvale na Tagilala. Bula vinaka Meri. Nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, vaka tale ga kina vei kemudrau na veitinani, veitubuni, o Bubu Joe kei Nadua mai Petaluma. Nuitaka ni o drau bulabula vinaka tale tiko ga, vaka tale ga kina vei Senilaga Kalibiu, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Neila Chileta, drau bula, drau bula vinaka, bula Pita, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemudou kei Les Tokona, sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Akuila Qumi, vei ga na vanua sema tiko mai kina ena yakavi nikua Akuila. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko kei kemuni kece sara na sema tiko qori mai na Malata mai Kadavu ena vuku ni taravale, dou bula vinaka. 17. wasea. Sega ni tagi mavia qoroya. Au vesuki na kemu roka wale ga. Sa dau mulomuloraki au tu ga. Au sa rui damosita. Sega ni tagi mavia qoroya. Au sa rui damosita. Sega ni tagi mavia qoroya. Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitigi. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ena Radio Bula Duavata, sa mai vo toka e 4 na miniti me 6 na kaloko, e yakavi tiko ni Lotulevu edaidai, na ika21 ni siga ni vula o Tiseba, sa vakacava tiko na vakavakarau kei na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Au vakabauta vei iratou mai Labasa na dua na siga ni sucu vinaka vei ira na yabaki oqo, vakatawase, na kena sa laki dola tiko e dua na qo ko na Damodar City ko tiko i Raiwaqa, laki dola tale tiko ga mai Labasa e dua ena mataka nikua. 15 na milioni na dola na kena isau na Damodar se na complex oya na Damodar City mai Labasa. E tolu na valeniyaloyalo ka tukuni, ratou vakaraitaka tiko mai na kena vakailesilesi ni 50 na cakacaka se rawa ni era na vakacakacakataki kina e lewe 50 na lewe ni vanua i Labasa. Dua na siga ni sucu vinaka vei ira na vaqara cakacaka tiko, ka vaka tale ga kina vei ira na bau diva tu me dua tiko na Damodar City yani vei iratou mai Labasa. Koya sa dola tiko na Damodar City mai Labasa, dua na Damodar City Complex, 15 na milioni na dola na kena isau, na kena tara na vanua ya. E tolu na valeniyaloyalo ka rawa ni ra na cakacaka tiko kina e lewe 50. E sa dua na itukutuku rogorogo vinaka, toso tiko na, da qai rawa ni raica tale tu ga kea na kena toso tiko na veika, na bula vakailavo ena noda vanua vinaka, vanua lomani o Viti. Dina ga ni tiko na, levu tiko na kena veitalanoa na nodra sa lako tiko vakayauyau na gone iTaukei kei na veiporokaramu eso na NEC, New Zealand, Australia. Ia, sa koya tiko, e? Vaya, na levu tale ga era na sucu tiko mai, levu tiko na gone era na se na tiko ga mai na koro, se ra na lako tiko mai Suva, na vuli kei na veika vaya. Au sa vakanuinui vinaka tiko yani, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Duidui tiko na vanua eda veisemati tiko mai kina ena yakavi nikua, vei keitou ena toba levu oqo San Francisco, sa mai lutu toka na buto. Bogi balavu duadua vei keda ena, vei keitou e California. Sega, sega wale ga ni California. Bogi balavu duadua vei keitou ena tai ni vuravura oqo, ka nikua matai tiko ni siga ni winter. Ka tou na vakila tiko na draki batabata, e tukuni tiko na siga ni sucu oqo, ena dua na ka na batabata. Sega ni na tau na uca, tou na vakila ga na batabata. Isa, au dau tukuna tu ga tu pe, e set tu, e? Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai Labasa, ni marautaka tiko na kena sa laki dola na Damodar City, ena mataka vinaka nikua, vakanuinui vinaka tiko yani. Sere ka tarava oqo na via vakabula tiko yani kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai, kemudou na marama na turaga, vei na vanua dou, vanua duidui dou sema tiko mai kina ena yakavi nikua. So beka o ni sema tiko mai, au sega ni raica rawa na yacamuni, au sa vakabula yani, vakanuinui vinaka tiko yani, se mani tavi cava ga e qaravi tiko ena yakavi nikua. Na sere oqo, dena vinaka, era dau tukuna ga tools down mada, dua mada na kena cawiri, se vakacava? Se qai cabe cake o matanisiga, biu tu o lutu meu gole ki Waima. Au vakamuria sobu tu na wai ni Bukariva. Na sala ni lori au na ki gole kina, koro ni yasana au sa na sivia. Ki vale ni bula levu mai Vunidawa meu laki curu kina. Isa le oilei, diva na marama nasi era tiko voli kina. Nodratou itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Ro Vasimava kei Bulou Mereia. Noqu davo koto me rua na macawa, au vakadikeva nodratou cakacaka. Kila na yaloqu ni sa na qai takali, dina ga na noqu baca. Ena vukumudrau na marama malovata, o Yani Lusiana kei Ro Vasimava. Ni sa i kemudrau dina ga na vola siga kalokalo ni mataka. Sa na kida cake o malawa ni mataka, e basika mai o Yani Lusiana, me mai daramaka ena ruku ni tabaqu, na mita ni katakata. Qai muria mai o Ro Vasimava, me mai solia na mequ wai ni katakata. Vaka sara ga na igunugunu ni moli ni sa dreu vinaka. Sa na liwa koto lai na cagi caucau, vakaciri loloma na iboi ni senikau. Na bua kei na boli kei na seni vugadau, ena dela i na cau. E curuma na utobu au marau, vuni kei na sewa niu sa vakamau. Me kau ga mai na kia meu mai moku mate e loma ni vale kau. Isa le oilei, diva na marama nasi era tiko voli kina. Nodratou itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Ro Vasimava kei Bulou Mereia. Noqu vakayatuyatu meu sa na musuka, meu sa lesu tale ki Wainibuka. Loloma vakalevu vei iko lewa moli kei iko lewa vuga. Vakabibi ga vei iko lewa bua, kei ira kece sara mai vale ni bula. Me vakauasivi tale ga vei vuniwai na qase o Sakiusa. Isa le oilei, diva na marama nasi era tiko voli kina. Nodratou itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Ro Vasimava kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Ro Vasimava kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Ro Vasimava kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Ro Vasimava kei Bulou Mereia. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. na domo, sa rautia na noqu mai Avoro. Sega tale e dua era kaya meu a siviti iko. Iko rui vinaka, rui dredre mo vakatavatani. Ni kemu lagilagi sa ra bolea me ra domo dali. Vikoci ira tu na talei ni kemu rui totoka. Tatamisa na lesu ni vaqara na vakacegu. Se na draki vinaka me kua na cava o qai sotava. Se u bobula voli vei iko Leiyadi Dodomo. Au vaka na waqa e voca ni ko vorovoro laka. Cavu li na vuna noqu dau kucavutaki iko. Ko sa mai vakavuna noqu dui qawaqawa ka ririko. Ni mai kolici tani e sa na kilo e rogorogo. Isa ya dina domo sa ravutia na noqu mai Avoro. Isa ya dina domo sa ravutia na noqu mai Avoro. Isa ya dina domo sa ravutia na noqu mai Avoro. Isa ya dina domo sa ravutia na noqu. Totoka na italanoa kei Adi Dodomo, ya me vaka e mai seretaka tiko yani vei keda o Maciu Salauca ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai, ka 21 ni siga ni vula o Tiseba. Sa mai sivi toka na 6 ena 14 na miniti, sa buto sara toka. Matai tiko ni siga ni vula batabata se na winter, na siga nikua, balavu tiko na bogi, ia, na gauna oqo me vakairogorogo tale tiko na peresitedi vakacegu ni vanua levu oqo Amerika, Donald Trump. Dodonu meda na kila tu, se vakacava. Oti ya da na qai talanoataka tu yani vei ira na luveda, na makubuda, kevaka mada ga e sega ni da talanoataka, ena volai tiko qo e dua na ka eda kila ni na toqai tale tiko kina na yaca i Donald Trump kei na ivola tukutuku me baleti Amerika, se na history ni vanua levu oqo Amerika. Oya na qo se qai matai ni peresitedi se matai ni rawa ni kaya, io, peresitedi vakacegu, saga me tu tale tiko ena veidigidigi ka tarava oqo, ena yabaki ka tu mai. Qai dua na state o Colorado eratou tukuna ni sega ni ratou vinakata me na tu o koya ena veidigidigi se na primary election. Au a vakamacalataka tiko ni ya, qo na veidigidigi ena vei state kece sara me ra digitaka se o cei me na matataka na isoqosoqo vakapolitiki na Republicans se na Democrats. E vei iratou qo, e? Vei rau na rua qo, o cei vei ira me na matataka na state ki na veidigidigi levu ka na qai vakayacori tiko ena vula o Noveba. Ia, o Trump, da rogoca tiko ni o koya vaka me sa liu sara tiko ena vei ira kece ena vuqa na state oqo, ia ni biu vata kece na wiliwili kece ni states kei ira ka ra kila na nodra dau vakatarogi tu, e. E levu era taleitaki Trump, e levu era vinakata me na tu tale o koya ena veidigidigi ka tarava oqo, me baleta na peresitedi oya na Noveba mai oqo. Ia ni bera oya dau vakayacori tiko na primary elections ena veidigidigi ena vei state eso, me na qai digitaki kina o cei ena matataki ira na Democrats kei na Republicans kei na veidigidigi levu se na general election. Ia, qo, koya au tukuna kina matai ni gauna baci na toqai tale tiko na yaca i Donald Trump kei na ivola tukutuku ni vanua levu oqo Amerika, ena history, ni matai ni peresitedi vakacegu me vaqo, me mai tu ena dua tale na veidigidigi qai eratou bokoca laivi na yacana na state o Colorado, ni ratou sega ni vinakata, eratou sega ni duavata kei na nona tu tale o Donald Trump. koya, ia oti ya sa ra qai levu sara tiko na kena veitalanoa, era vakaraitaka tiko yani e vica na mata ni Republicans ka ra sa tiko, ni ra sega ni duavata kei na ka e caka ya, baleta ni dodonu ga me na qai vakatulewa kina na lewe ni vanua, e? Me na qai vakatau ga ki na digidigi ni lewe ni vanua. Ia, na ka eratou sa cakava oqo na state of Colorado, oya ni sa lewai sara ga mai ena mataveilewai ni me boko laivi na yaca i Donald Trump kei na me kakua ni na tu ena primary election mai na state of Colorado, mai Colorado. Sa vaka tiko ya, ya na lewa ni mataveilewai levu, dina ga ni so era sega tiko ni duavata kina vei iratou na mata na Republicans, ratou kaya o ratou sega, me biu ga na yacana, me na qai vakatau ga vei ira na lewe ni vanua era digitaki koya se sega, e. Sa vaka tiko ya ka na biu kina na toqai tale tiko kina oqo na yaca i Donald Trump ki na ivola tukutuku ni vanua levu oqo Amerika, kevaka e sega beka na vanua ena vuravura taucoko, e, na history. Baleta ni o koya sa bau vakairogorogo sara tu ga, levu na ka e cakava mai na turaga oqo, e vaka me o koya me se qai matai. Vakasamataka ya, matai mada ga ni peresitedi oqo me lewai tiko, me na levu ni ka e mai lewai tiko kina o koya, levu ni cala e lewai tiko kina o koya, au sega tale ni se dua na peresitedi vakacegu e Amerika me vaka tiko oqo. Koya, dodonu meda na kila tiko, baleta ni da sa mai tu ena vanua levu oqo Amerika, it's good to know what's happening around us. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, ni makare vinaka tiko yani na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata tiko mai. Se mani tiko na nomuni vakasama, so beka na ka o ni vinakata meda mai veitalanoa kina, na veiulutaga eso, ni qai volavola mai, rawa ni da mai veitalanoa tu kina ena noda iwase ni gauna ena veiyakavi ena Radio Bula Duavata San Francisco. Ia, qo da na qai mai veirogoci domo tale tiko, eda na qai mai sema tale tiko ena bogi ni Tusiti mai oqo, me vaka ni Vakaraubuka ni mataka, osooso tiko levu na ka e vakayacori, levu na ka ena qaravi tiko ena vuku ni vakavakarau kei na mua ni macawa. Siga Moniti, siga ni sucu, tou sa dui siga ni sucu mada ga kei na nodatou dui matavuvale, da na qai mai sema tale tiko ena siga Tusiti. Sivi toka na 6 ena 19 na miniti, ena dua na gauna lekaleka ga oqo, da na rogoca tiko kina na ikarua ni wasewase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. Ia na gauna mada ga oqo na via vakabula tiko kina vei Adi Ateleite. Bula vinaka Tela, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Santa Cruz. Nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, sa dede, sega ni o ni laurai tiko mai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau vakaveiwatini. Vaka tale ga kina vei Lasarusa Tukana Sute. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Bula vinaka tamai Faith Kaulotu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina oqori, vaka tale ga kina vei marama naita, Veniana Vuibau. Oi sa, ni se tiko beka ga mai Milpitas? Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, sa dede tale ga, ni sega tiko ni laurai, au via vakabula tale tiko ga yani vei kemudrau na marama e rua ena city levu e San Francisco, drau bula vinaka D, Lady D kei Nei Latileta, vaka tale ga kina vei Nadua kei Bubu Joe, rau sema tiko mai Petaluma ena yakavi nikua. Seni Lagakali Biu, ni bula vinaka, vakabula tale tiko ga yani vei kemuni, vaka tale ga kina vei Pita Taukei. Bula vinaka Pita, vakabula tale tiko ga yani ena yakavi nikua vei Les Tokona kei Lasarusa Tokailagi, drau bula vinaka. Au mai sikalutu ena nomu iyabeyabe. Cavu yava na yavamu, rui dau wananavu. Nomu ivukivuki kece, rui maqosa vakaoti. Mai vakavuna lana wede ni ko dau dredre mai. Matadravuki voli ena bogi me baleti iko taudua ga. Vakasinaiti tu na yaloqu ena levu ni dodomo. voli. Me daru na sota tale. Mo dredre tale mai vei au me cegu kina na yaloqu. Sa rui lekaleka wale. Gauna au raici iko kina. Vakala na sauriva nomu a dredre mai. Mai tadravuki voli ena bogi. Me baleti iko taudua ga. Vakasinaiti tu na yaloqu ena levu ni dodomo. Au mai sikalutu ena nomu iyabeyabe. Cavuyava na yavamu, rui dau wananavu. Nomu ivukivuki kece rui maqosa vakaoti. Mai vakavunala na wede ni ko dau dredre mai. Au mai sikalutu ena nomu iyabeyabe. Cavuyava na yavamu, rui dau wananavu. Au mai sikalutu ena nomu iyabeyabe. Cavuyava na yavamu, rui dau wananavu. Au mai sikalutu. Ni ulumatua ni noqu vakamau. Dua na yabaki ni vakamau. Ki Niusiladi meu gole vakacakacaka. Ena vukumu drau na vosota. Ke o na kolai ciba mo drau na cega. Au na domoni, au na domoni. Iko noqu ita me kua ni yali. Me gunu dodomo qo au na vosota. Na veidredre oqo niu dei vei iko. Au na vosota. Na veidredre oqo niu dei vei iko. Dei vei iko. Niu dei vei iko. Niu dei vei iko. Niu dei vei iko. Dei vei iko. Niu dei vei iko. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na Cavuikalawa kei Mrs Titilia Naitini. Veitalanoataki kina na ulutaga bibi ka dau dredre na kena veitalanoataki se wasei ena matana levu. Ulutaga ni toso ki liu. Veivakauqeti ka dau veilaveti. Rogoci ena veiyakavi ni Tusiti ni sivi na 12 ena 15 na miniti vei kemudou e Viti, sivi na 5 ena 15 na miniti vei kemudou e California ena veisiga Moniti. Ena veitokoni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vica ga na itukutuku e yaco rawa tiko mai na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai, na ika-21 ni siga ni vula o Tiseba. Ni sa voto oqo e 28 na miniti me 7 na kaloko. Matai ni tukutuku, veisureti raraba tiko ga yani vei keda kece sara na gone ni Viti, iTaukei, da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika, vakabibi tiko vei kedatou e California, kei na dua na vakasigalevu eratou biuta vata tiko na isoqosoqo ni Fiji Indigenous Peoples Foundation, se na FIPF. Oka tale tu ga kina na kena na vakayacori tiko na veidigidigi, ratou na digitaki tiko kina na lewe ni komiti me ratou na qai veiliutaki tiko yani kina, kauti keda tiko yani kina yabaki 2024. Oya na Fiji Indigenous Peoples Foundation, na vakayacori tiko na kena vakasigalevu ena 12 na kaloko ena sigalevu. Tekivu tiko na soqo se na bose se na cava ga o ni na via vakatoka kina. Ia, na vakasigalevu qo ena vakayacori tiko ena Vakarauwai sara ga oqo na ika23 ni siga. Tekivu tiko ena 12 na kaloko ena sigalevu, ka na vakayacori tiko ena 460 Murphy Avenue, Sebastopol. 460 Murphy Avenue, Sebastopol. Tukutuku ka tarava, veisureti raraba tale tu ga kei na dua na butukai vakaivua, na vakayacori tiko na Winter Ball. Qo na nodratou soqo, ratou biuta vata tiko na isoqosoqo ni vuli oti ena Lelean Memorial School, LOSA USA Winter Ball, vakayacori tiko ena Elk Lodge Grand Ball, 6446 Riverside Boulevard, Sacramento. Ena Vakarauwai tale ga oqo na ika23 ni siga, tekivu tiko na soqo ena 5 na kaloko ena yakavi. Curucuru e 100 na dola, dress code formal blue, oka tale tu ga kina na vakayakavi. Kena itukutuku matailalai rawa ni o ni qai veitaratara tiko yani kina talevoni 510-776-1193 se 96, ni vosoti au, 916-248-3544 se 425-508-1702. Oya na tolu na naba ni talevoni ka rawa ni o ni qai veitaratara yani kina kevaka e tiko eso na vakatataro se o ni via voli tikite me baleta na nodratou Winter Ball, na isoqosoqo ni vuli oti ena Lelean Memorial School se na LOSA USA. Otioti ni tukutuku e yaco rawa tiko mai vei keda ena yakavi nikua. Veisureti raraba tiko mai vei iratou na Loloma Club. Dua na kava barrel, taki mada me laurai. Na yaca ni kava barrel oya. Eratou biuta vata tiko oqo se na nodratou veisureti na Loloma Club. Nodratou saga tiko ga mera vukei tiko eso na gonevuli mai Ba ena vuku ni vakavakarau kei na tekivu ni vuli ni yabaki mai oqo. Oqo ena vakayacori tiko ena Vakarauwai na ika6 ni siga ni vula o Janueri, tekivu tiko ena 5 na kaloko ena yakavi ki na 1 na kaloko ena bogi levu. Na icurucuru e a 30 na dola kei na kava barrel oqo ena vakayacori tiko mai na kava bar mai Hayward, oya na Pacifica Island Kava Bar, 24475 Mission Boulevard, Hayward. Volitaki tale tu ga kina na roti kari a 10 na dola. Na icurucuru e 30 tiko na dola. E na vica na itukutuku e yaco rawa tiko mai. Mai lewena tiko yani noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo, kevaka e tiko na nomudou sasaga, nomudou ituvatuva ni soqosoqo, na sasaga cava ga dou via veivuke tiko kina, qo tale ga e dua na gaunisala e rawa ni na veivuke tiko yani kina na Radio Bula Duavata. Sega ni na dua na ka o ni sauma ena kena mai kacivaki tiko yani na nomudou itukutuku ni sasaga cava ga se mani yasai vuravura cava o ni sema tiko mai kina. Dua na ka eda vakavinavinaka tiko kina, da marautaka tiko ni vatavata oqo, sa va tu ya na technology ena gauna oqo, e. Na vatavata oqo sega wale ga ni keitou rogoca tiko ga i California, i vuravura taucoko, koya au dau veisureti tiko yani kina, kevaka e tiko eso na nomudou ituvatuva. Vei kemudou tale ga na sema tiko qori mai Palau, dou bula, dou bula vinaka. Tiko nomudou ituvatuva ni se na sasaga ni cava ga na soqosoqo ni iTaukei ka dou sa tiko rawa qori mai Palau, rawa ni na vakau tiko mai Messenger. Biu ga mai na Messenger ni Una Vunidakua se na Radio Bula Duavata, se rawa tale ga ni o ni biuta mai kina Messenger na iTalei Matakibau, me na mai kacivaki wale tiko yani ena noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Mai tomani tale tiko na noda vakarogo sere ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai, kau na via vakabula tiko kina vei Di Bolabiu. Dou bula, dou bula vinaka mai Neikava. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Adi Ateleite. Bula vinaka, Tela, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau mai Santa Cruz. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina Lasarusa Tukana Sute, tamai Faith Kaulotu, Veniana Vuibau, ni bula vinaka naita. Bula vinaka Dasha Hidden Blood, vakanuinui vinaka tale tiko yani vei kemuni marama naita ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai. Sega tale ga ni o dau guilecavi tiko kina na vakavakarau tiko ki na soqo ni Losa Winter Ball ena Moniti macawa oqo. All the best. the blues come marching. Oh, when the blues, oh, when the blues, oh, when the blues go marching in. Oh, when the blues go marching up and under. Oh, when the blues go marching, come running in. Davuilevu na koro dredre, na koro ni vuli ni lotu Wesele. Ke so beka e tawarai, o ka voleka tu na bati ni Rewa River. Toso mai ki ke nona iraica, matavuli cava ko tauyavu kina, vuli matai se vuli idinia, bisinisi tale ga e bau koto kina. E dina beka ni ko ni na oca, tidro ni moli kei na kana tavioka, era oca dina ena cakacaka, cabuka kei na cola kakana. O na isalei na oilei nau, rau mai oca na qaravi au, rau wele koce me na raici au, vakaloloma noqu isulu kei na qau. Oh, when the blues, oh, when the blues, oh, when the blues go marching in. Oh, when the blues go marching up and under. Oh, when the blues go marching, come running in. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Cava beka noqu cala oya me vaka e mai seretaka tiko yani vei keda o Keri Damudamu ena yakavi vinaka ni Tusiti ni Lotulevu edaidai. Ka 21 ni siga ni vula o Tiseba, vakanuinui vinaka tiko yani ena vakavakarau ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki, vakavakarau tale tiko ga kei na dua na mua ni macawa, dua tale na mua ni macawa oqo. Au kila ni levu sara na ka e sa tuvani tu me na qaravi, meda na lako yani kina, meda na vakaitavitaki keda kina ena mua ni macawa oqo, se mani cava ga na nomuni tuvatuva. Au nuitaka ni da na qaqarauni tiko na draki eda donumaka tiko oqo, tukuni era tukuna tiko mai na dau ni draki vei kedatou ena toba levu oqo San Francisco. ni tou na vakila tiko na batabata. Ena batabata sara tiko, dua na ka e dau vakavinavinaka kina ni na sega ni tau na uca, ia ena batabata tiko ena siga ni sucu. Vakabula tiko yani, otioti tale tiko ga ni noda sere ni veinanumi ena yakavi nikua, ka na via vakabula tiko yani kina vei Dasha Hidden Blood, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, ka vaka tale ga kina vei Maca Malugu, ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka Magi Tunidau. Isa. Sema tiko beka mai vei sista, au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko na vakavakarau ki na siga ni sucu, vaka tale ga kina vei Ratu. Penisa Tuisavura, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, mai Utah beka se mai Hawaii. Au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko mai Aloha Land. Otioti tiko ni noda sere ni veinanumi ena yakavi nikua mai vei Seko Peraikoro ena Talanoa ni Siga ni Sucu ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata tiko mai. Na nomu siga ni sucu marataki, mo a sureti au meu gole yani. Ni ko sa yacova, gole mai e dua na gauna lagilagi. Kalougata niu mai sureti tu, meu wasea na keke ni siga ni sucu. Ena Radio Bula Duavata na itavi sere tale ga oya mai vei Sekope Raikoro, sa na mai cava tiko kina na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni Lotulevu na ika21 ni siga ni vula o Tiseba. Vakanuinui vinaka tiko yani ni siga ni sucu kei na vakatawase. Ia, da marautaka mada na siga ni sucu ena mua ni macawa oqo, ena siga Moniti, e. So beka vei keda da sa na marautaka vata tiko ga na Siga Tabu kei na siga ni sucu, da sa qai mai vakacagicagi tu yani ena siga ni sucu. Ia kedatou, tou na qai mai veirogoci domo tale tiko se tou na qai mai sema tale tiko ena yakavi ni Tusiti ena macawa ka tu mai. Au nuitaka ni da na marautaka tiko, dau tukuni na kena vosavosa vavalagi, e, responsibly. Da marautaka tiko na siga ni sucu na mua ni macawa oqo. Vakanuinui vinaka tiko yani nomuni itokani oqo, Una Vunidakua, me yacova na gauna da na qai veirogoci domo tale tiko kina. Ni tei vakacegu toka mada. Merry Christmas. Se ko tauvimate, se ko bula vinaka. Na veidraki ni bula cava ga ko lako curuma. Na loloma koya e vauci keda vakatautauvata ga. Au kalougata, niu maroroi tu. Ena ligamuni dau loloma. Ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Au kalougata, niu maroroi tu. Ena ligamuni dau loloma. Ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata.